Анас бин Малика дувц-кх, Даьла раьза хилва цунна, цу Анас бин Назра цо даь долаш дола хӀама, цо мел леладаь хӀама дувц цо. Ухьуд гӀазоте дӀаюкъе ваьнна хиннав из Анас бин Назр, тӀом бе аьнна дӀаюкъе ваьлча, цига Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, цу гув тӀа лакхе латташ болаш бола лучникаш ба-кх уж, да, тӀаьскаш детташ бола нахага, тхо эше, тхо котдоале Ӏокъал ма довлаш аьнна хиннад. Из бӀаргадайна хиннад, цар даьр бӀаргадайна хиннад цу Анас бин Назра. ТӀаккха цига уж шоашка аьннар ца деш, шоаш дийна мел болча хана, укх дунен чухь шоай мел йоаккхаш йолча хана чухь цкъа мара Даьла Элчано аьнна долаш дола хӀаманна яхар ца деш, буса хиннабац уж, хӀаьта цкъа мара из деце а, мел бусалба наха зе хиннад из бахьан долаш. Тахан вайна хьокхам болаш хӀама да-кх из, Даьла Элчано де аьнна долаш дола хӀама вай хьадича, цо ма де аьнна долаш дола хӀама вай дитача, вайна боккха маьл хулаш, тӀехьа бехале дийна хоза дика йолаш хургдолга хьахайташ хӀама да из. Шоаш из фос, из трофей, из гӀанимат шоашта хьа ца кхачар кхераш, Ӏокъалбайнаб уж Даьла Элчано, Ӏокъал ма довлаш аьнна долаш, тхо котдоале эше, Ӏокъал ма довлаш аьнна долаш. Цига уж Ӏокъалбайдача Халид ибн Валида дехьа оагӀорахьа дӀахьатӀавена, царца тӀом баь, дукха бусалба нах боабаьб, асхьабаш боабаьб, пайхамара даь-воша Хьамзат вийнав цу тӀем тӀа, 70 асхьаба цига дӀабехка боахк, цу Ухьуде боабаь болаш бола асхьабаш дӀабехка боахк. Цига чу цар даь долаш дола хӀама бӀаргадайна аьннад цо, цу Анас бин Назра: «اللهم إني أبرأ إليك مما جاء به هؤلاء المشركون». Веза Даьла, укх ширкал деш болча нахах цӀена ва хьона со, Веза Даьла, цар леладеш долча хӀамах. «وأعتذر إليك مما صنع هؤلاء المسلمون». Укх бусалба наха даь долаш дола хӀама, Элчано ма де аьнна долаш дола, акхар даь долаш долча хӀамангахьа, Веза Даьла, хьогара бехказло е хьона аз, къинтӀера валахь тхона, Веза Даьла, яхаш, дуӀа даьд цо Анас бин Назра, Даьла раьза хилва цунна. ХӀаьта Даьла Элчано вайна хьийкха болаш бола хьокхам мел хоза ба. Уж нах, цар цӀераш, яри вар-кх из цига, дий хьона, шийга яхар ца деш, Ӏокъалваьнна бусалба наха зе даьр аьнна ца оалаш, цар цӀераш дӀа ца язайташ, цар сий лакхдоаккхаш, цар сий лох ца деш, Элчано даь долаш дола хӀама вайна хьокхам болаш да. Доккха хӀама ма дий цар даьр, Ӏокъал ма бовла аьнна долаш, Ӏокъалбаьннаб уж, цу тӀемах бусалба нах ийшаб, дукха бусалба нах боабаьб, доккха зе ма дий царгара хьадаьннар. ХӀаьта а тарихагахьа, историгахьа уж дӀаязбайта бац пайхамара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. ХӀана? Цар сий лорадеш, цар сий ца доадар да. Вайна тӀа хьакъ да бусалба саг, кхалсаг яле а, маӀа саг вале а, бусалба саго ший бусалба веший, бусалба йиший, ший бусалба йиший, моллагӀа вола бусалба саго бусалба наьха гӀалаташ хьулдар, уж гӀалаташ ца дувцар, царна кӀийленна ца вагӀар, вайна хьахьокхаш хӀама да из, вайна хьокхам болаш хӀама да из. Иштта цу гӀазота юкъе дӀаюкъе ваьнна тӀом бе из волавенначул тӀехьагӀа, тӀом баьб цо, СаӀд ибн МуӀаз вайнав цунна бӀарга, дӀаюкъе водаш из бӀаргавайнав цунна: «والله يا سعد، إني لأجد ريحها من دون أحد», аьнна, дув биаб цо. Аз Даьлах дув ма буъ хьона, хӀай СаӀд, аьннад цо, цу Ухьуд лоам оагӀорахьара ялсмала хьажъетталуш водаш ма ва со, аьнна. Даьла раьза хилва цунна. Цига тӀом беш воаллаш иблисо, шайтӀано цӀогӀа теха хиннад, Даьла элча вийнав аьнна. Цига са дӀадаьнна, низ дӀабаьнна, бусалба нах Ӏохайшаб тӀом бе ца могаш. ТӀаккха Анас бин Назра бӀаргабайнаб уж. Фу деш даха шо, аьннад, тӀом хӀана бац шоаш, аьнна. Даьла элча вийнав йоах, кхы магац тхона, аьннад. Даьла элча вийна вале, укх дунен чу даьха фу де дохк вай тӀаккха, аьннад цо. Цига кераста нахаца цхьана латаб уж. Кераста цхьанне дийна, цхьа, шиъ, кхоъ кераста саг цо вийначул тӀехьагӀа, цхьанне кхо техаб цунна, цхьанне тӀаьск теха, цхьанне гебах тохаш, иштта 70 чов яь хиннай цун дегӀагахьа. Берг ӀотӀаотта моттиг хиннаяц цун дегӀа тӀа, сол дукха човнаш яь. Из венначул тӀехьагӀа, из гӀазот дӀадаьнначул тӀехьагӀа, цхьан сага вайза вац из, сол ийрча даьккха цун дакъа. Цхьабакъда цун йишийна вайзав из, ший йиший цун, берг долха мех цун йишийна вайзав из. Иштта из вежачул тӀехьагӀа Къуръан аят дессад, цун хьакъагӀа дессад, иззал морг мел болаш болча къонахий хьакъагӀа дессад из Къуръан аят. Дала йоах Къуръан чу: «من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه». Иман диллача нахаех ба-кх къонахий, къонахий аьнна цӀи яьккхай. Иман диллачарех ба хьона къонахий, йоах лакхе волча Дала. АллахӀаца шоай яь йолаш йола чӀоагӀо кхоачашъяь, из юха ца еш. «فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا». Царех ба шоаш тхона духьал баьккхараш, царех ба тхо шоашка хьежаш багӀараш, шоай яь йолаш йола чӀоагӀо юха ца еш. Ухьуде дӀачуводача хана СаӀд ибн МуӀазага ялсмале хьаж етталу сона, ше мича вода ховш, ялсмале хьаж етталу сона аьнна, иштта дӀачуваха саг ма вий из. Цудухьа йоах из лакхе волча Дала. Ер аят цун хьакъехьа дессад, из морг мел болаш болча къонахий хьакъехьа дессад из. Иштта къонахий хиннаб, иштта дийна Дала дика даьнна хиннаб уж асхьабаш. Дала йоах аьлча, Элчано йоах аьлча, хьахазар мутӀахьа хилар ба, кхы хӀама оалаш хиннадац цар. Иштта ер бусалба дин вайга хьакховдадар духьа, вай корта айбаь, вай леладолаш. Иштта хало бӀаргайначарех ва МусӀаб ибн Ӏумайр яхаш вола пайхамара сахьаби, Даьла раьза хилва цунна. Из чӀоагӀа вӀаьхий саг хиннав из, таро йолаш, хоза товш саг хиннав из, тӀавагӀаш йола говр, дикагӀа йола говр йолаш. Из воагӀаш бӀаргавайча джахӀилията заман чухь, хьалха иман диллалехь, цо иман диллалехь, иштта Макке урамашкахь из воагӀаш бӀаргавайча, йоах, кхалнах из лораве Ӏоховшар, йоах, из цул хоза волаш, цун хозала бӀарахьажар духьа. ТӀаккха пайхамара Дарул-Аркъам цӀагӀа эггара хьалха иман диллачарех ва-кх из, пайхамаро къайла дин кхайкадеча хана Дарул-Аркъам цӀагӀа иман диллачарех цаӀ ва из МусӀаб ибн Ӏумайр, Даьла раьза хилва цунна. Пайхамаро даь долаш дола къамаьл хьахезача иман дилла, пайхамара тӀехьаваьнна дӀавахав из, гӀазоте ше дӀаюкъе водача хана, ший мел йолаш йола таро, ший рузкъа, масса ший мел дола рузкъа Даьла никъ тӀехьа дӀаденна хиннад цо. Цу МусӀаб ибн Ӏумайро. Из гӀазоте дӀаюкъе ваьлча, гӀазоте вийнав из. Из вийначул тӀехьагӀа из дӀахьулве, цун керта оагӀорахьа хӀама Ӏотессача, когаш бӀаргагуш, когаш дӀакъайлабаха эттача, корта бӀаргагуш, ше дӀахьулве хӀама тӀехьа йоацаш, иштта дийна Даьла никъ тӀехьа дӀакхалха саг ва из МусӀаб ибн Ӏумайр. Пайхамаро аьлар, йоах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: «Ва МусӀаб, хье дӀахьулве хӀама тӀехьа доацаш, хье дӀахьулве хӀама тӀехьа доацаш, хьай мел долаш дола рузкъа Даьла никъ тӀехьа дийна дӀаденна ва-кх хьо», аьнна, аьлар цо, йоах. Иштта ер Даьла дин бахьан долаш хало лайначарех ва СаӀид ибн Ӏамир аль-Джумахьи аль-вали Хьимс. Хьимс яха мехка доал де тӀаоттаваь хиннав СаӀид ибн Ӏамир яхаш вола пайхамара сахьаби, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба цига доал де тӀаоттаваь хиннав из. Цун Даьлах кхерам мел чӀоагӀа хиннад хьона аьнна аьлча, Хьимс мехкара нах Ӏумар волча баьхкаб, цхьан хана чухь уж баьхкача, Ӏумара аьлар, йоах, шоай мехка бахаш болча мискача наьха, къеча наьха цӀераш хьаювцал сога, хьабувцал сога уж малаш ба уж аьнна. Каьхат язбаь дӀабеннаб, хьанехк даьр ва, хьанехк даьр ва. Цу юкъе СаӀид ибн Ӏамир аль-Джумахьи хиннав, укхо доал де дӀавахийта волаш вола хьаким вий, из хиннав цу юкъе, къеча наха юкъе дӀаяздаь. «Э, — аьннад Ӏумара, — ер малув?» — аьнна. «Ер тха мехка тхона доал де вайта тха амир ва ер», — аьннад тхона. «Ер къе саг ва, ер къе саг ва», — аьннад. Къеча наха, мискача наха юкъе чувоагӀаш ва ер. Денна дӀахо цхьа хурма мара яц укхо юаш ер. Цун цӀен юкъе кӀур ара ца бодаш, тундурга кӀур ара ца бодаш, бутт, ши бутт ха йоал, аьннад тхона, бӀарга ца гуш. Цига Ӏумар вийлха-вийлха, Ӏумара 1000 динар тӀормеш лела ахча дӀадахьийта хиннад цунна, цунна гӀо де аьнна. Ахча хьаденна, ший цӀагӀа Ӏодоссадаьчул тӀехьагӀа, из бӀаргадайча, тӀера бос дӀабаха, кхеравенна, унзарваьнна хиннав из. ТӀаккха фусам-нанас аьннад: «Э, — аьннад, — хӀай са фусам-да, фу хилар хьона, ма чӀоагӀа бос дӀабахаб хьа тӀера?» «Фу хиннад? Бусалба наьха паччахь амир-муъминин Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб вийнав аьнна хабар денад вайга», — аьннад. «Дехьара денадац, — аьннад, — цул доккхагӀа дар кхаьчад вайга», — аьннад. «Бусалба нах гӀазот де ийшаб аьнна хабар денад вайга?» «Денадац, цул доккхагӀа дар кхаьчад вайга», — аьннад. «Ай, фуд вайга кхаьчар?» — аьнначул тӀехьагӀа, «Вайгара ахарат ди дӀадаккха дуне да вайна хьачуденад», — аьннад. «Вай цӀагӀа дуне хьачуденад, — аьннад, — вайгара ахарат ди дӀадаккха». Из мел долаш дола рузкъа сагӀийна дӀахьоръялаш, цхьа сом ца дар дена, укх цӀагӀа дита ма диталаш аьнна, из сагӀийна дӀахьордаьд. Иштта къонахий хиннаб уж. Иштта тахан вай заман чухь цу Къуръано аято яхача беса: «من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا عليه», яхаш вар. ХӀара сага ший чу воагӀа вагӀац ховргда-кх, да, вай хьажа ца дахачул тӀехьагӀа, ворхӀ боаккхача хана Хьажарул Асвад, из Ӏаьржа кхера болча оагӀорахьа вай дӀа ца кхоачандаь, кулг хьалаайде, вай кулга барт боаккх вай. Дукхачарна хац, дукхачарна ха а хов из, цун хьикмат малагӀа дар да, цун фу маӀан да. Дукхачарна дукхабараш ба из ца ховш. Из кулг хьалаайдаьча вай кулга барт баккхар фуд аьнна аьлча, Везан Даьла, хьоца чӀоагӀо ю аз яхар да из. Со хьона Ӏаьса хургвац хьона. Ӏа яьнна долаш дола хӀаман со мутӀахьа хургва хьона аьнна, Даьлаца Ӏа эцаш йола чӀоагӀо ю из, йоах Ӏаламнаха. Иштта Даьла Элча дӀаваьнначул тӀехьагӀа, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Мусайлиматул Каззаб яхаш цхьа Даьла моастагӀа гучаваьнна хиннав, ше пайхамар ва яхаш. Эзараш, эзараш нах хиннаб цунна тӀехьа. Абу Бакр Сиддикъа заман чухь хиннад из, закат дӀалургдац оаха, Даьла Элча дӀаваьнначул тӀехьагӀа закат дала ма дезац, из кхы парз ма дац яхаш, наха муртадаш хиннаб, динах юхабаьнна хиннаб нах. Царца тӀом баьб цо, Абу Бакр Сиддикъо. Даьлаца яь йолаш йола чӀоагӀо котдаьккхар духьа, из лакхъяккхар духьа царца цхьана тӀом баьб. Иштта ер бусалба дин бахьан долаш, вай майра корта айбаь вай лелалургдолаш, вайга дин хьакховдадаьчарех ва ТӀуфайл ибн Ӏамр ад-Давси яхаш вола пайхамара сахьаби, Даьла раьза хилва цунна. Ямамат мехка гӀазот долча хана гӀадайна хиннад цунна ший корта дӀабаьша, ший багара оалхазар арадоалаш, кхалсаго ший гаьрга чухь ше дӀалочкъавеш. Ший воӀ Ӏамар, цун да хиннав Ӏамир яхаш, Ӏамар яхаш, цун воӀ хиннав Ӏамар яхаш. Ший воӀ Ӏамар шийна хьатӀакхача аьнна эттача, юкъе поарду латташ хьатӀа ца кхоачалуш, иштта дӀагӀадайна хиннад цунна. Диканна хургда хьона из аьнна наха цо дӀадийцача, из маӀан цар ца кхетарах. ХӀаьта цу Ямамат мехка ше дӀакхаьчачул тӀехьагӀа из тӀом чӀоагӀа дихьана, тӀом дӀаболабенначул тӀехьагӀа ший дайна гӀа дийцад цо, тӀаккха цун маӀан белгалдаьд цо. Са корта дӀабашар гӀанахьа сона, сай корта дӀабаьша сона бӀаргагора, цу тӀем тӀа са корта боаккхаргбар дишаназ, аьннад цо. Са багара оалхазар арадалар, са багара са дӀагӀоргдар да из, аьннад. Кхалсаго ший гаьрга чухь со дӀалочкъавар, каш лахьте со дӀаволалургвар да из. Са воӀ сона тӀа ца кхоачаш юкъе поарду оттар, со дӀаваьнначул тӀехьагӀа укх дунен чам дӀабаьнна, Даьлага дуӀа деш, Везан Даьла, дӀакхалхавелахь со яхаш, са воӀ Ӏамара из дуӀаш дергдар да из, аьннад цо. Цо яхача беса иштта хинна хиннад из. ХӀаьта из Ӏамар цу Ямамат гӀазоте венна вац, цигача кулг даьккха, кулг докъа денна, иштта кулг даьккха чов яь хиннав из. Из тӀом дӀабижачул тӀехьагӀа Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба, Даьла раьза хилва цунна, ше волча сагӀах кхетадаь нах, хӀама даа нах чубийха хиннаб цо. ТӀаккха ше кулг даккхар бахьан долаш, кулг даьккха ше хилар бахьан долаш, ше цу чу багӀаш болча наха ше дегаза ца хетийта, иштта дӀалачкъа, дӀаюстарваьнна, дӀаводача хана: «ХӀа, сабар дел Ӏа, — аьннад Ӏамара, — сабар дел. Из хьай кулг даккхар бахьан долаш эхь хеташ лачкъа водаш вий хьо дӀа?» — аьннад. «Ва со», — аьннад. «Аз Даьлах дув буъ хьона, — аьннад Ӏумара. — Валлахьи, аз Даьлах дув буъ хьона, укх са пхьегӀа чу цу хьай даьккхача кулгаца хьай из кулг Ӏочуэтта, е хӀама дӀа-хьа кулг еллача хьона, из хьаэцаргья меца аз», — аьннад цо. ТӀаккха мел чӀоагӀа дий хьона шоайла башар хиннад царна юкъе, мел чӀоагӀа шоайла безар хиннад царна юкъе, мел чӀоагӀа ер дин бахьан долаш ломаш хинна дӀаэтта латташ хиннаб уж. Мел вайна хьокхам ба из, мел чӀоагӀа вайла вӀаший даш дезаш долга хьахайташ, вайла барт хила безарг хьахайташ, Даьла цаӀ ваь, пайхамар бакъваь волаш вола саг хьа воша волга хьахайташ. Мел чӀоагӀа хӀама да из. Аз Даьлах дув ма буъ, хьай даьккхача кулгаца из сона юхе латташ йола, хьай цу яа хӀамаш из Ӏа Ӏочуоттадаьчул тӀехьагӀа, из дӀа-хьа Ӏа кулгечул тӀехьагӀа ма аз хьалъюаргья меца аз, аьннад цо Ӏумара. Даьла раьза хилва цунна. Ӏабдуллахь ибн Хьузафа ас-СахӀми яхаш геланча хиннав пайхамара посол, оал-кх цох. Къайсар яхаш паччахьо лаьца, из а цунна тӀехьа латташ бола нах чӀоагӀа дий хьона муха хийста хиннав из Къайсар, чӀоагӀа царна Ӏазап телаш. Мухьаммад вита, цун дин дита, цо леладеш дола хӀама дита, шо юха ца доале яхаш, хьа а байта, боккха болаш бола яй хьа а байта, чу ши даьтта Ӏочудетта, из кхехкаде доладенна, хьавоалавеш цаӀ, Мухьаммада дин дутий Ӏа, оалаш цу Ӏабдуллахь ибн Хьузафатага. Ӏа ер дут ца дутий, чу Ӏочукхувса ма базараш, хьо а кхоссарг ма вац Ӏочу. Аз Мухьаммада дин дутаргдолаш хьатӀаийцадац, дутаргдац аз аьлча, цун бӀаргаш Ӏочукхессав цаӀ. Цул тӀехьагӀа ер дӀатӀавихьа, Ӏочукхесса аьнна дӀатӀахьоча хана, цига бӀаргаш хий даьнна вийлха йоах из. Из Ӏабдуллахь ибн Хьузафа. ТӀаккха из дӀавугаш болча наха аьннад из, динах юхаваьннав мотташ, дехке ваьннав мотташ юха. Къайсарга аьннад цар: «Юхаваьнна хила везаш ва ер, велхаш ва ер», — аьнна. «ХьатӀавоалавел из, хьатӀавоалавича». «Юха вутий Ӏа Мухьаммад, цун дин дутий Ӏа?» — аьлча. «Хьо дехке ваьнна вий хьо, цудухьа велхаш вий хьо?» — аьлча. «Вац, валлахӀи, со-м цудухьа велхаш, шоана хетар гаьна ма да», — аьннад цо. Цу боккхача яьча, се дӀачукхоссаш дола, е зӀамига долаш дола дегӀилг цу сахьте дӀакъайладаьнна дӀадаргда ер. Са дегӀа тӀара чо миссал царна эзар-эзар дий хьона дегӀамаш долаш валар, цу Даьла никъ тӀа дӀачукхувсаш, юха хьаравоахаш, иштта Ӏазап телаш, сай дегӀ дӀалургма дар аз. Из хӀана дац са яхаш велхаш ва со, аьннад цо. ХӀаьта цу Къайсара аьннад: «Аз Ӏа са хьаьта барт боаккхий, аз дӀавахийт хьо», — аьннад. Из ӀотоӀаве воалл-кх мича беса тоӀаве. «Дика да, — аьннад цу Ӏабдуллахь ибн Хьузафата. — Нагахьа санна Ӏа юхе биса болаш бола асхьабаш, ший новкъостий, бусалба нах, Ӏа маьрша бутаргбале, боаккхаргба аз», — аьннад. «Маьрша бутаргба аз, дош лу хьона», — аьннад цо. Цун хьаьта барт баьккхаб цо. Цул тӀехьагӀа уж хьа мел дийца болаш бола нах, из а цу Къайсаро дӀахийцаб. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба уж берригаш хьагулбаьб. Ва нах, аьнна, мохь техаб. Тахан вай хӀаравар Ӏумара, Ӏабдуллахь ибн Хьузафа тӀа барт баккха везаш декъар долаш ва шоана вай, аьннад хӀаравар. Укхо даьча хӀамах дийна диса да шо, аьнна. ТӀаккха хӀанз цо хьан аьннад? Нах Ӏемача Ӏе цаӀ ца аьлча, цунна иштта къамаьлаш де болабеннаб уж, цо из барт баккхар бахьан долаш, цун оагӀув хьалоацаш, цун новкъост хинна дӀаэтта, иштта дий хьона ломаш хиннад уж дий хьона, Даьла раьза хилва царна. Ер дуне дехка хиннад цар, ахарте хьаийца хиннад цар, иштта хиннаб уж дий хьона. Бараъ ибн Малик яхаш хиннав, Мусайлиматул-Каззаба заман чухь тӀом хиннаб чӀоагӀа бодаш. Анас бин Малика воша ва из, Бараъ бин Малик. ТӀаккха иштта цхьа крепость хиннай-кх, цхьа йоккха карт я, цу картагара дий хьона тӀаьскаш, йибагӀаш, укх дунен тӀа мел йола хӀамаш хьаретташ, бусалба наха зе деш моттиг хиннай. Цига кхы де хӀама доацаш, цхьа лохаш дийгӀа, цхьа иштта цхьа гӀийла саг хиннав из, цо аьннад ший новкъосташка, цу дахчан дий хьона, цу шийта дӀадовле, цу карта дӀадехьа кхосса со, аьннад цо. Цу дӀадехьа кхосса со, аьннад. Цига Ӏодовла, дӀадехьа кхессав из, дӀадехьа кхессача, 20 эзар саг хиннав цу чу латташ, кераста наькъах. Цу наӀараш диххе ше Ӏовежача, цига чу дий хьона тӀом баь, укхунна 90 чов яь хиннай, сол дукха тураш детта. Вучар ваьннав из цига чу. Цига метте наӀараш хьаелла вӀаштӀехьадаьннад цун, бусалба нах дӀачудийлха, бусалба наха цу тӀема котбаьннаб из бахьан долаш. Цул тӀехьагӀа Халид ибн Валида ший бетта дарба даьд цунна, човнаш дӀаерзаш, цо бетта дарба даьд цунна. Цхьа кхехье гӀазоте бахача метташка йоккха карт йолаш, кераста наха аьшкан зӀанараш хьаартувсаш, бусалба наха ӀотӀаетташ, цӀераш йоагаеш. Иштта цар хьаартувсаш йолча аьшкан зӀанарашта юкъе цхьа кӀува хьакха цӀи латта моттиг хиннай. Из цунна цхьа а лоацаш, цхьа къизал лелаеш хиннай цар. Ший воша Анас бин Малик, цо хьалаьца дӀахьорта дӀатекхавеча хана, цу зӀанарашта царна цу кераста наха хьатекхавеча хана, цига дий хьона дӀатӀакхийда дий хьона зе хьалаьца, цо Бараъ ибн Малика ший воша кӀалхарваьккхав цо. Из цӀи йоагаш меттигера хьалаьца хиннай цо из. Ший воша дий хьона тур детта, детта, из дехьа йоагӀаш йола зе Ӏойохийя, Ӏойожийя, из лаьтта Ӏоеттача, кулг дий хьона хиннадац цун, кулг даьга хиннад цун. Цига Даьлага дуӀа даьд цо, Везан Даьла, дӀакхалхавелахь со, Везан Даьла, аьнна, АллахӀагара дийхад цо дий хьона. Иштта къонахий хиннаб уж дий хьона. Иштта из бусалба дин вай корта айбаь леладолаш, иштта хьаденад цар из дин. Дала Къуръан тӀа йоах: хьажал, е вай бувцаш болаш бола ераш, е къонахий, е пайхамара асхьабаш, вай дезал бий, хьалкхувш бола вай дезал, царна Ӏомабе безараш, акхар истореш царна Ӏомаде деза, царна ха дезар. Да, дий хьона, футболисташ, да, бои без правил леташ болаш, кераста нахи, харцахьа багӀа лелаш болаш дола, е дунен хӀаман царна дий хьона, да, знаменитость яьккха болаш бола нахи, уж безаш бац вайна уж, цар вайна де Дала хьакъала хӀама дац, укх лаьттан букъа тӀа вай дӀалелае ховш нах бац шоана уж. Уж бита-бите вай дезалашта, е мо болаш бола къонахий, е мо болаш бола геройш, эрсий меттала аьлча. Ераш, е чӀоагӀа нах, е пайхамара асхьабаш, уж дӀаӀомабе царна. Дала Къуръан тӀа йоах: «محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم». Мухьаммад малув, Мухьаммад ва шоана Даьла элча, йоах Дала, صلى الله عليه وسلم. «والذين معه أشداء على الكفار», цун уллув бараш бий уж асхьабаш. Уж кераста нахаца йиш йолаш болаш, шоашта юкъе къахетаме болаш ба шоана уж. Мишта аьлар Ӏумара тховра: Ӏа хьай даьккхача кулгаца из яа хӀама дий хьона, Ӏа кулг ца юаргьяц цар, хьал къахетам мел чӀоагӀа ба. Ӏа тахан латташ йола зама вайна дезий ца дезий, мишта дий, бусалба нах шоайла шога болаш, шоайла къиза болаш, кераста наха хьесталуш латташ бӀаргагу вайна тахан латташ йола заман чухь. Гаьна дӀа-хьа ваха везаш вац, хьабӀаргаш латташ да из. Деррига арабски государстваш деррига уллаш ба дий хьона, жугтий цхьа къам да, тӀадам Ӏототтабелла мара доацаш къам да из. Цар уж вай бусалба вежарий, уж Палестинера вай йижарий, вай вежарий, бераш, кхалнах, боккхий нах, хи пела дӀакховде кара доацаш, мехка шийгара дӀакховде кара доацаш, мецал бовш латташ, уж бӀаргагуш латташ а, царна дӀаде Дала хьакъала хӀама доацаш багӀаш хилча, укх Къуръан аято яхаш долча хӀамага нийсса бӀаьстенга ласта да вай хӀама. Шоайла къиза ба бусалба нах, шоайла оагӀув хьалоацаш бац, шоайла кӀийлен гӀийша багӀаш ба, валлахӀи, цига ваха везаш вац, укхаза вайцига доаллар цаӀ шоллагӀчунга йист ца хулаш, вӀаший эгӀа багӀаш, вӀаший шоайла мегаш боацаш, иблиса а, кераста наха а эггара чӀоагӀа дезаш дола хӀама да из, Даллеи Даьла Элчаннеи эггара чӀоагӀа ца дезаш дола хӀама да из. Цудухьа вай кӀезигача къаман 1,5 миллиарда саг кхесталуш латт укх дунен чу. Хьажал, тӀаккха къамаьл чакхдоалаш. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба вали ваь, цхьан мехка доал де вахийта хиннав Ӏамр ибн аль-Ӏас яхаш саг. Цу Ӏамр ибн аль-Ӏасага аьннад Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба: «Ай, доал деча метте хьайна хӀама лочкъаяь волаш вола саг тӀавоалавой, фу дергда Ӏа?» аьлча, «Кулг доаккхаргда аз цун», аьннад Ӏамр ибн аль-Ӏаса. «Кулг доаккхаргда аз цун», аьннад. «Аз Даьлах дув буъ хьона, аьннад Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба, меца веннав со, хьогвеннав со аьнна, сона саг тӀавоагӀе, аз корта боаккхаргба хьа». Тахан уж мо болаш бола къонахий. Тахан хьалоац вай, вай юрта, укх 30 шера. Ӏа аьлча мега ца мегаш, но ер дӀа а деце, фу де дийшад ер, фу де дезар? Кхала вар, маӀа вар, зӀамига вар, воккха вар, яна, именно е Пхьиленгурта мел ха я, хий хьа ца луш. Одни обещания, эрсий меттала аьлча. Хий хьа ца луш, юрт кхестаю. Укх мехка Пхьиленгурта хий кхоачаш нах кхестабу 30 шу даьннад. Е срок я шоана, е срок чакхъяьлча царна оаш хий дӀа ца лой, шоана де доагӀар ма аз дергда шоана аьнна, цхьа къонах хинна валаре, укх юрта хий хинна хургдар. Цхьа саг меца веннав, цхьа саг хьогвеннав аьнна сона тӀавоагӀе, аз Даьлах дув буъ хьона, аз корта боаккхаргба хьа аьнна, Ӏумара аьннар ала цхьа къонах хинна валаре, укх мехка хий хинна хургдар. Е къамаьл дӀадеча хьона, телефонаш етта раьза боацаш хул. Иккха дӀа ма ца вахарах, е дӀа ца дича дергдолаш дац. Наьха хьакъ дӀадала деза, Дала дикача хӀаман тӀа барт тоаболба вай. Дала укх пайхамара асхьабашта тӀехьа дӀадаха Дала иман, товфикъ лолда вайна. АллахӀа бусалба наьха барт дийхьа Дала тоаболба. Къахетаме волча АллахӀа Палестинера вай вежарий, вай йижарий Дала ший дийхьа паргӀато яйталда царна дийхьа. Уж тоӀабаь болаш бола жугтий, царна гӀо деш мел латташ вола саг, шоай гӀо де йиш йолаш а, царна гӀо ца деш багӀаш бола бусалба наьха паччахьаш АллахӀа дийхьа, укх дунен чухь болаш бола бусалба наьха дегамаш гӀаддугаш Дала бекъам болба царна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.